Mising régam appíngém kumpasugela Sonitpur Mising Awa Center sokké, silo ngolu gíyé bonoti projolon karjosuchi ikolo ngolu bonoti jolai ikolo gíyé, ngolu kapil bonoti dém jolai yam nolu ajjoko lubisupé, ngoluké silo Mising bhakha dé ngoluké maidom hisappé ngolu pala airupé mépodung, dok légalok silo ngolu Bortamuli bangké lokké ngolu silo bonoti projolon dém jolai ikolo gípé émna lendung, dok prothomote ngo Okhom sorkarém dhonyobad bipoyé. Asa líkdung dokké dirghodiniya songram moné duné Takam Mising Poying kébang, dokké Mimak kébang, dokké Dírbí kébang, Bané kébang, dokké Agom kébang buluk kolopésin asin asagém asa líkdung je silo édé songram monam dé je silo ngoluké bastobito hol, odok légalo ngolu pura gourobito, ngolu pura excited, ngoluké, ngoluk bhakha dé je ngoluké prothom sreni dok ponchom sreni dopé ngoluké maidom hisape thakibo. Core subject pé lénggalok ngolu airupé mépodung, dokké édém lugela ngo su bonoti projolon karjosuchi do gípé émna lendubong, dokké ngok video dém sékosin skip mapé last dopé kabilangka émna Mising régam kumpasugela ngo video dém arombo bombibo. Bonti projolon ager tarusém lanam agom dé sémpé. Ngolu dirghodin dhori, bohu bosoror pora chota jatiyo songothone ngoluk agom sém turmonam légapé mimagém mola mola silo Okhom sorkare manoniyo Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma, dokké ngoluk airupé mébomsunam Sikkhamaontri Doctor Ranoj Pegu sir kolopé ngolu asin asangém prothompé saglík podung, je ngoluk agom sém je bulu ayala mosila dopé, prothom srenir pora ponchom sreniloike je ngoluk LP school aralo labi émna agom dém tatpasula ngoluk sreni dokké ponchom sreniloike ngoluk sikhar maidom dé duyerubong, odokké logote 12 dopé elective subject pésin ngoluk Mising agom dém mosila lédopé Okhom sorkare silo ager dém, ager taru dém ruségla latung émna ngolu tatbegla airupé mépola silo bonti projolon karjosuchi ko ngoluk Bortamuli bangké ara so ngolu ladung, ngolu airup sil mépodung, méponam dém ngolu lusar sukko kamang, édém pasin sé mépodak. Enekai atmohara hoisu ngolu, agépak asin ménggabe sulamang. Odok kídíng mépodak je ngoluk agom sémpak je Okhom sorkare turra du mopo lagidak émna, mosu bigalok ngolu, aru lékoda Okhom sorkaroloike manoniyo Mukhyamantri, odokké ngoluk Sikkhamaontri Doctor Ranoj Pegu sir kolopé asin asangém, asin arabokké ngolu, asin asang líkdung dum. Aipé turi ara dulangka émna bíkolo ngo kumpa líkdung. Mising régam roi. Roi. Mising régam roi. Roi. Arasok Takam Mising Porin kébalok, Mising Mimak kébang, Mising Dírbí kébang, Mising Agom kébang, Mising Bané kébalok, appíng takamé gíkumsugela silum ngolu bonti projolon karjosuchi dém ipé émna dagrobdung. Sé ager sém prothompé gergur dané gerpo boyépé Mising Dírbí kébalok Bortamuli bangké kébang abu Sri Utpal Patiri mé ager dém igur botoka émna ngokkolokké lupa lagi. Sikkhamaontri Ranoj Pegu sir kolopé. Ngolu édém lokké bong mane. Aji dirghodiniya bohu bosore dhori ngolu silolo songram monam ngoluk agom kéba dém silo ngolu agom swikriti poৱাৰ karone ngolu nithoi anondito hoisu. Odok légapé ngolu Takam Mising lopé odok aru Ranoj Pegu sir kolo aru Mukhyamantri sir buluk kolopé sin ngolu dhonyobad oshekh disu. Odok lodi ngolu édém méponam légapé silo ngolu ager kosin gerdung. Odok ngolu aipé silo mépodak je ngolukké sin Mising aralo silo agom kébang ko ba swikriti ko Mising émna ngolu lubisula dokpé, prothom srenir pora ponchom sreniloi silopé ngolu Sikkhamaontri sir bí ngoluk agom kendro kopé ngolu Mising jati kosin dung émna aru ngolukké sin eta education departmentot je ngoluk sin tani komna kinsu dokopé bilagalok ngolu aipé mépodung. Odokké ngo Bortamuli aralokké সমাজকৰ্মী hisapé silo ngolu appíng gíkumsugela. Supak ngolu bonti প্ৰজ্বলনৰ midung, odokké bulukkolopé ngolu aru অশেষ অশেষ ধন্যবাদ. Édé mulukela ngo mépodung. Bortamuli আঞ্চলিক ছয়টা সংগঠন, TMPK, MMK, TMMK, Bane Kébang, Dírbí Kébang, Agom Kébang lok সভাপতি সম্পাদক, লগতে ngok শোণিতপুৰ জিলা TMPK, MMK, TMMK, ছয়টা সংগঠনlok ager ajon kíríng. Ngo silo okodémei luyén. মুঠতে mépokoki asin sé lunam okai pak lenma ভাষা নোহোৱা নিচিনা হৈ গৈছে। Émdaggom তাৰে মাজতে দুই এষাৰ ক'ব বিচাৰিছোঁ। Ngoluk silo এই কাৰ্যসূচীখন কি কাৰণত কৰিবলগীয়া হৈছে émmílo, ngolum Assam চৰকাৰে বহুত দিনীয়া ngoluk দাবী পূৰণ কৰি দিয়াৰ কাৰণে ngolu Bortamuli bangké ছটা সংগঠনে silo mépokoki বন্তি প্ৰজ্বলনko idung. বন্তি প্ৰজ্বলন idak araso ngoluk ছটা সংগঠন mépola silo চাকি জ্বলাইla, ngolu appíng mépokoki sim phurtila চাকি জ্বলাইdung. Odokké ngolu Assam চৰকাৰক, ngolu শিক্ষামন্ত্ৰী, airupé ngoluk ménggésunam শিক্ষামন্ত্ৰী ডক্টৰ ৰণোজ পেগু ছাৰkolopé বহুত বহুত ধন্যবাদ। মুঠতে méla, mépíla manamko ngolu ধন্যবাদ দিছোঁ bím. যাতে bí gatsumkopé turuyara duteika émna ngoluk Bortamuli bangké lokké bíkkolopé asin ayangko tolíkdung. Mising Kébang! TMPK! Agom Kébang! Dírbí Kébang! Bane Kébang! MMK! TMMK! TMMK! Agom Kébang long live! Long live, long live! Agom Kébang long live! Long live, long live! Ranoj Pegu turyartok! Turyartok, turyartok! Ranoj Pegu turyartok! Turyartok, turyartok! Agom Kébang long live! Long live, long live! Mising régam! Sa régam. Ngolu airupé mépoponamé dinko ala ngolu airupé mépodung. Dokké ngolu bonti ngolu jolainam karjosuchidém ngolu ilamotak. Dokké ngoluk bhakharé je ngoluk madhyam hisapé ngolukém প্ৰথম শ্ৰেণী dokké je pipe dopé ngolu lala métung, odok légala ngoluk asin asengém asalíkdung Assam sorkarém. Dokké ngoluk শিক্ষামন্ত্ৰী Ranoj Pegu sirkolopé sin asin asengém asalíkdung. Ngoluk দীৰ্ঘদিনীয়া ager gerra duné ছটা জাতীয় সংগঠনém sin ngok asin sokki asin asengém asalíkdung. Dokké sémpé ngoluk bhakharé je চিৰজীৱনpé duyar émna Mising régam kumpasugela ngo video sokkolok egyobong. Ngok video sém hek marak agot do ngo Mising régamém kumpadung je ngok video dém sékai anupé kamílo like, share, comment, subscribe dém ipanyoka. Video dém ségolok méyobong. Mising régam írroi, Agom Kébang írroi, Dírbí Kébang írroi, appíng সংগঠনém írroi émgela ségolok video dém méyobong.